mama, vidi kolikog sam raka uhvatio. Ma nije to ništa, sine. Kolikog ti imaš u plućima. Znači, meni su se toliko bradavice nanježile da ja mogu oblikovati dijamante s njima sad, koliko je ovaj vic bio senzacionalan, buraz. Ovaj vic je kao dobro vino. Onak star ko tvoja stara, bog te jevo. Pa hajmo još viceva za tvoju staru koja je stari moj. Kada umiru šećeraši? Kad im je najslađe, buraz. Šećer. Puh, jebate, slani su mi prsti. Gle, imam ga tu, buraz. Buraz, u zatvoru su ti onak narkomančina i gubavac, kužiš. I sad ti oni pakljaju neku pičku materinu kako će oni pobjeći iz zatvora, kužiš. I jednog dana kraj njihove čelije prolazi zaštitar i ispredne mu ključ ispred njihove čelije. I gubavac ni 5 ni 6, kužiš ono, buraz. Pruži desnu ruku van kroz čeliju, kužiš ono, pokuša do ključa i otpadne mu ruka, buraz. Kurac, ni 5 ni 6 neće on trošiti vrijeme, znaš. Jer šta ako skuži da je izgubio ključ? I on pruži lijevu ruku van kroz čeliju da dohvati ključ i otpadne mu miceku malom i lijeva ruka, jebe mu miša. Nemamo vremena, misli si on. Izuje tenisicu i pruži on desnu nogu kroz čeliju. Šta mislite šta se desilo? Otpala mu i desna noga. U kutu čelije narkomančina ova se smije i kaže: jebote, buraz, ono još malo i ti si vani. Znači, vicevi koje ja pričam su bolji od vaših viceva. I ti svaki dan noćiš novi. Ujebate, pljunuo sam ti na staru. I molim vas, me nemojte više vrijeđati, jer me bole osjećaji. Jako. I zapratite me, molim vas, jer sam smiješan i tužan zbog vaših uvreda u komentarima.